Tá comhairle ceantar an dún tar éis ghlacha le muoinú ó bhór tuairisóireachta thuaisceart éireann ach faoi agóid. Tá an bór tar éis airgad a thabhairt le haghaidh 6 honscadal comharthaíochta nua ach ar an chuineál go mbeidh na comharthaí i méarla amháin. Creideann na chomhairle go gcuireann an chuineál seo isteach ar an polasaí dá-theangacha atá acu agus go bhfuil cás le freagairt ag an mór ó thaobh cearta déanaide. Éimeann instom céir atá ag comhairliú with maidir leis na comharthaí dá-theangach. Fuair muid muinne ón NITB chun comharthaí difriúla cóirsiús an san ceantar seo chun an tuairisóireachta chorthain cén. Dúir muid orthu iad a dhéanamh dá-theangach. Tháinig siad a ráis agus dhiúltaigh siad iad a dhéanamh dá-theangach. Dúirt siad nach bhfuil policy acu ach rud ar bia cóirsiús ach an méarla amháin agus dúirt siad nar bhaidh leo aon duine a chur trí na chéile. Cén fá bhfuil an comhairle tar éis ghlacha le muoinú airgid ón bord? Bhí muid faoimhrú. Dúirt siad linne. Mór an lach muid leis an méarla amháin ní bhfuil muid feach, ní bhfuil muid pein ria. Cdógan cén fá a thorm a bhfuil an bord ag dúiltú na comharthaí dá-theangach? Well, déimsí muid níl aon policy ag an bord spríomh támach. Aon policy ar bith. So, caithfí sé be mí líteú fuair an príomh aideamach den bord Alan Clark Tror ón Éire Arlene Foster. Ní féidir leis an bord agus dethi a dhéanamh aon comharthaí ach béarla amháin. Dífree, the Committee for Administration of Justice Freedom of Information request don bord. Ní bhuair sé go fáil. Ní bhuair sé go fáil faoi Freedom of Information. Ní bhuair siad fáis níosir ó bí agus táid a fánaigh le seo fásta agus tá cadogan ag scríbthogaí go rialta agus tá Stephen Bornás ar páirte híana scríbthogaí go rialta agus ní muid chun stád go bhfuil muid na freagraí seo. There's two levels where this engages human rights. At one level it engages the general duties that the government, the UK government in fact signed up to, that are for all public authorities including the Tourist Board, around taking positive steps to promote the Irish language. But at a much more simple level, this is a question around non-discrimination. If you are offering funding to other people, to other organisations, and you're making a condition of the funding that the Irish language is excluded, yet the projects that are being presented objectively meet other criteria, then this is a question of discrimination on the grounds of language. We do see this as what seems to be a primarily political or driven move, because the reasons we have been given just don't add up. I mean, there are a number of reasons that we've seen in correspondence to councils and things like that that engage things like whether it be a road safety issue to have, say, traffic signs bilingually. I mean that borders on the absurd. So Gera, chlach comhairle ceantar an dún leis an muoinú, cé go bhfuil sé ag teach salach ar an polasaí dá-theangach atá ag an gcomhairle. Céir iad na buntáistí a bhainne le comharthaí dá-theangach go bheas a ceantar seo? Well, tasbíonn sé meas don duine na pobl Gaeilge sa canta seo agus táilán na duine agan le Gaeilge. Tá policy dá-theangach ó gcoinne aníos agus mágan tú seo siomla Comharthaíocht agus siomla Bana Burha, right? So the Mourne Mountains and the Comharthaíocht Mountain. By massam hien or credium hien Kedgden na Trorha seo by siad ag taispins dini agus ag troi dini heg sleeve Comharthaíocht agus na Bana Burha agus matá siad oganne an seo an merla agus níalga céim fá ag fiad leis an bord tuairisóireachta an rud ceann chéine a dhéanamh. Tagan daoine thugann dearthaín chorbhéh gach seachtain le scéal ar lei fa fábanna le comharthaíochta agus tholamid an scéal seo in geantratha éagsúla fearí ar géir ní cas a bháin atá ag gceistin seo agus bhí buinte ag an bord tuairisóireachta le rins diúltaithe thar ama agus ní amháin le diúltaithe airgad a chur ar fáil le haidh comharthaíocht dá-theangach ach ní amháin sin ach a chur siad bac ar cinnte bhí ghlacha caine féin a cóilí éagsúla comharthaíochta chur in airde. Deanan sé iad a galú in iad an pobl na Gaeilge d'Arnáid agus go háirithe in iad na báistí nach bhechan in dhéalaigh scríofa go poibli háartarthú nuair atá de fólam léithreacht na Gaeilge agus ag fólam fan cultúr agus an ceanta áitiúil. Sí an príomh teanga dúchasach in dhéalaigh.
Sílim go léiríonn se nach digann siad an dógus tlathach a taú, freastal ar phobal na Gaeilge agus culta agus éireacht agus teanga na tíre seo a haspant. Cinse faoi cáirt na Hórappa de hanga a réigean ach an ó Minlí agus fan crat convention an cosint na Minlí náisiúnta. Lugan amach an gá fís a reachtaíochta de náisiúnta sin go chan solir an dógus atá ar na húdaris agus ar na hinstitúidí. Comharthaíocht ga hangach agus úsáid na loganim nach a tradiisiúnta a spragu agus a éascu. So is cinse go bhfuil siad a sáú ar na dógus sin.